deb me ntsis qaib dua seb na. Cov no cov ntsuag log qaib mos. Tus no yog nab peb na, tus no qaib daj tsawv tsawv tau num quav li tus no. Tus no tus qaib ib loj tsis tshua heev na tus no. Tus no tej zaum hnub loj tej zaum yog lub qaib loj siab dua ntev na. Ces no tseem tsis tau loj. Tus sab tod yog nab ib, ob. Tso no tus poj txaij tab sis tau tus laus no. Tus no hnov quav sub puas thiab thiaj muab ntes khi, khi tau ob hnub no. Zoo nkauj ua rau dig thiab, hais kuj qus tsawv thiab na no. Cov qaib twb ntev tsawv, zoo nkauj cov dab me yias tsawv na. Ces hnub hawb tso mam rov qab update ib lwm rau peb saib nawb. No mas tus txiv yog ib tug qaib qua zoo kawg thiab no. Qaib uas lawv style tias muaj ntsis khoov tsawv, khoov tsawv ho ceg ntev siab tsawv na. Tus no yog hlau qaib dawb nab peb, nab peb tseem qub qus no, tuaj mus ze ces yeej ya xwb. Thaum yuav khi no kuj hnov nkaus qua thiab tab sis qua tsis tau hnov zoo. Muab ntes khi no ces yeej tsis qua li na cov qaib mos no. Ces lub 12 hlis ib hlis no seb puas hawj, xyoo no seb puas tau dib. Qaib dab no nyiam ces lam tu, tu yuav tsev thiab tu sai. Qaib loj siab tsawv dua ntev thiab no. Mus ze ces nws muaj ntsis qus na. Npaj ya xwb, siab tsawv thiab tus no. Tso tib tug laus xwb ces tau cov qaib loj siab zoo nkauj dua dig thiab no. Kom yuav npaum qaib qus mas kuj tsis npaum thiab. Txuas rau tus no ces tus no yog tus dawb tau tus khub. Cov dawb tus khub tau ob tug, ib tug muaj muag rau ib tug kwv tij Nplog nyob pub pem sab Luam Tham na. Tus no qus tshaj tus no na. Koj nyob ze no xwb yeej yuav ya xwb.